Majjappi itu dalam konsep Islam boleh tidak? Boleh. Selama tidak ada nilai musyrik. Ini masalah ya, ko makkedai, "Ai, inde mi bulu sapu ini." Lama ko, ai, itu sudah tidak benar. Atau kan makkedai ini, dia wite, 50 tahun dia mati, dia terima parah. Ini dia melukur kiburu Nabi Allah sallallahu alaihi wasallam, itu sudah tidak benar. Nah, yang mau ko umpamanya, makkedai jappi-jappi, Pak, jappi dengan Nabitta. Bacangi Fatihah, ambil air, bacakan Fatihah, ataukah dibacakan dalam Al-Quran itu, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minina wa la yaziduz zalimina illa khasara," boleh. Ataukah engka mapeddi-peddi, napagguru Nabitta, "Bismillah tiga kali, terus a'udzu bi'izzatillah wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadir." Tujuh kali, insya Allah. Tanda orang yang mau meninggal. Jadi biasa ya guru ya ko sigaruni mata putihna, mata bolonna, tanra mana itu. Yang kedua, biasa batang hidungnya itu mulai membengkok. Irungi. Aja dulu, tadi tinggal tak apa. Ya, aku tuh keru ya, itu ceritanya. Biasa tuh ya, nasa gurutta ajena. Ya, kuriti ajena mammulani saju makkuewe, berarti itu sudah tanda-tanda juga. Ya, ko makanya mau pergi miring-miring, oke, kampung tuh apa? Ya. Seterusnya sini teman-teman lebih kengke hadir. Jadi, iya ko takkappu yasengnge ajal, de metto na akkuragana. Tapi selama depa natakkappu yasengnge ajal, engka mopa akkuragana tolino. Nasaba magai, de nisseng makkeda magai elona Puang Allah Ta'ala, de nisseng. Makanya perlu diketahui apa itu qada, apa itu qadar. Yasengnge qada, ketentuanna Puang Allah Ta'ala yang belum diberlakukan. Sudah tercatat, tapi belum diberlakukan. Qadar, nah, ketentuan Allah yang sudah berlaku pada hambanya. Jadi contoh, ya ko makkedai catatanna si A besok kecelakaan jam 10. Berarti sekarang ini karena belum diberlakukan masih berstatus qada. Tapi ya ko bajani tette 10 betul kecelakaan, maka sudah dikatakan qadar. Nah, itu. Jadi selama berstatus qada, engka akkuragana tolinoe. Nah, aga usahata. Nomor siddi, mello doang. Keliru itu kalau ada yang mengatakan takdir tidak bisa berubah. Bukan hamba yang mengubah, atas permintaanna atae, naubai Puang Allah Ta'ala saba elona. Ya. Yamhullahu ma yasha'u wa yusbit. Puang Ta'ala makkeda, elona napalamperi, elona napuncuki. Ya ko makkeda tidak bisa berubah takdir, tidak ada artinya doa. Tidak ada artinya usaha. Ya. Magi to ko meloki jokka suruki melo doang, Pak, loki salama. Tapi bennengngi makanya na baru kayak aja tuh melo doang, elona mani Puang Allah Ta'ala. Malasa ki aja to mabbura ki, magi di mabbura sapo jama-jama kare elona mani Puang Allah Ta'ala su. Catat tenaka Puang Allah Ta'ala, napata nunu jama-jama. Tellungesso mi tau jama-jama, apalagi kalau dia sudah muta, sudah mulai kering, tidak berobat dan tidak diinfus, yakinkan. Kare de, de mati. Jadi itu sudah ilmu dokter. Nah, makanya silakan berusaha sebelum iza jaa. Makanya di sini memakai kata-kata jaa. Dalam konsep bahasa Arab itu jaa itu adalah fi'il madhi. Narekko takkappuni, apabila telah datang. Jadi ko depa natakkappo, insya Allah, tidak masalah. Boleh berusaha. Dengan cara bagaimana? Pertama, berobat dengan mungkin penyakit itu non, apa, medis, berarti tamang dottoro'e. Kalau itu penyakitnya medis ya. Nah, baru dottoro'e. Tapi engka to lasa cau dottoro'e, biasanya penyakit non medis. Iyana biasa ijappi. Dan sudah banyak dibuktikan. Saya pernah datang di salah satu rumah di kampung kami itu, ya, Sabri, sudah almarhum beliau itu. Matengana bertamu, tiru engka tau menre, de napaja kasi nanu, mangittu naseng ero, akhirnya kita beula kasi nanu. Mangittu, pura-pura menre asi pura. Iya. Lattu koro tamakkeda ero, Sabri jo cinampe ustaz, naseng. Salari wae. Wae mi nala najappi ero, seperti kenapa nabolo, depa nasalai onronni napaja. Tappa pake mangittu. Itu masih turu itu Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Jadi, majjappi itu dalam konsep Islam boleh tidak? Boleh. Selama tidak ada nilai musyrik. Iya mi masalah ya, ko makkedai, ai, inde mi bulu sapu ini. Lama ko, ai, itu sudah tidak benar. Atau kan makkedai ini, dia wite, 50 tahun dia mati, dia terima parah. Iyana de mulokko ki buruna millau salamaka, itu sudah tidak benar. Nah, iya mau ko umpamanya, makkedai, jappi-jappi, Pak, jappi de Nabitta. Bacangi Fatihah, ambil air, bacakan Fatihah, ataukah dibacakan dalam Al-Quran itu, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minina wa la yaziduz zalimina illa khasara," boleh. Ataukah engka mapeddi-peddi, napagguru Nabitta, "Bismillah tiga kali, terus a'udzu bi'izzatillah wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadir." Tujuh kali, insya Allah. Ya, malah engka pajjapena pagguru Nabitta, nigi-nigi naseng Nabitta malasa, ijappiangngi yewe naseng pajjappiwe, insya Allah dipastikan sembuh selama penyakitnya itu bukan yang membawa mati. Iya, ko tania tu itu lasanna bawa mati, ni bacangngi ro paddoangenna pagguru Nabitta, bismillah tiga kali, terus, "As'alullahal azim, rabbal arsyil azim, ayyashfiyaki." Ya, ko makkunrai, ijappi. "Ayyashfiyaka," cappa'na iuba, ko urane. Ya, ko bilai, jarak jauh. Tena kurekengngi, kali ayyashfiyahu, ko urane. Ayyashfiyaha. Iya, dua mi tu, urane makkunrai jappi. Iya, jadi habis itu makanya ada teman tu apa? Sini nanti teman-teman lebih kengke hati. Jadi usaha kita seperti itu. Ya, jadi boleh berusaha dengan cara apa? Berdoa kepada Allah. Ya, doa itu adalah senjata kita. Ad-du'a silahul mu'minin. Doa itu adalah senjata orang yang beriman. Jadi banyak doa-doa yang diajarkan oleh Nabi, diajarkan oleh guru-guru kita, ya. Nah, ko engka di nangi dende, maka jalan dalam nangi, a'udzu bi izzatillah, qudrati, seterusnya. Di samping kita ini banyak berdoa, yang kedua, insya Allah perbanyak bersedekah. Ini salah satu cara. Ya, maka di Nabitta, "La yaruddul qada illa du'a, wa la yazidu umrihi illa al-birr." Maka Nabitta, tidak ada yang bisa mengubah takdir Allah kecuali berdoa. Itu gaga wedding lamperi umuru'e kecuali appedeceng pada rupa tau. Nah, jadi orang yang ingin insya Allah dipanjangkan umurnya, ya termasuk cara berdoa dan bersedekah. Iya. Nah, apalagi selain itu, bersilaturahmi. Maka di Nabitta, "Man arada an yabsuta lahu fi rizqihi," nigi-nigi tau melo isegenangeng dalle'na, "wa yunsa'a lahu fi asarihi," ilamperi umuru'na, "falyasil rahimahu," pakanjaki laloi assisumpungetta padatta rupa tau. Itu. Nah, seterusnya sini teman-teman bikin kiat. Jadi ini cara, namun iya ko engka tau purani berusaha lo mabbura, lo majjappi maga, ternyata mati matoi. Itulah namanya takdir. Nasaba magai, iyasengngi pappetotona Puangnge, cappa'na akkuragai. Iya ko itu makkuraga, de na tappa, na makkedangngi iro na Puang Allah Taala. Masenana sappaki dalle. Kan isuroki sappa dalle halala. Ya? Isuroki sappa dalle halala. Sappa mega cara tu. Tapi alena lo minnau. Lo minnau. Makkeda makna tutuna toaro kapana kasi minnau. Tania to itu mattungka sana. Ini majai kaliko ke tutuna toaro kasi mancaji pahala. Nah, makanya yang kelima. Nah, dia orang agama tak tema panga-panga. Sappa dalle halala, maega cara. Ya, nah itu. Seterusnya, jadi itu yasengnge pappetotona Puang Allah Taala, cappa'na akkuragai. Jadi engka nengka Sayyidina Ali sibawa sahabat yang lain, kalau tidak salah Sayyidina Umar, mallaleng-laleng ero. Tappa makkeda sahabat, bosi. Bosi. Loi maccino. Engka siddi lo maccino, engka siddi mabosi-bosi. Makkeda, "Kenapa Anda lari ke situ?" "Saya lari dari ketentuan Allah, ketentuan Allah yang lain." Usalaina sa pappetotona Puangnge nabosi-bosi, laoka okko onrong de'e nabosika pappetotona Puang. Jadi ada hubungannya dengan usaha manusia. Iya. Munruki bolana tuli millau na balita ko pagelo-gelo lima tadi itu tuh cocok. Gitu. Nah, jadi ini penting, ada usaha, ada doa, insya Allah. Jadi itu bahasanana dalle'e de na cocok ko bettuanna nangi minimal tu millau ri Puang Allah Taala. Iya. Seterusnya, pappetotona Puang Allah Taala kata yasengnge amatengnge, namo mani ro pura manenni natoro Puang Allah Taala matenna tau. Makkeda di tanggal sekian, tanggal sekian, neke narahasiakangngi Puangnge. Magi narahasiakan Puangnge? Yang pertama, barekkuammengngi engka usahana tolinoe. Itu? Nah, nappai narahasiakan Puang Allah Taala. Bennengngi de narahasiakan Puang Allah Taala mateangnge, Pak, namega tau masegga. Namanya. Engkana tau lo mewa kasi jaguru, kajabang si jaguru sapo. Tu si kajabana. Makkeda maga lo mesi gaga. Manessa dia mate suri kita tanggal mate ku ya. Kan begitu. Nah, makanya dirahasiakan. Pada mula ni, bennengngi nappitangngi Puang Allah Taala dalle'na atanna, mega tau makuttu. Magi timulo pasal sapo na seko ceta tapu di jika dalle'ku si ayo mana. Makero. Ini dirahasiakan oleh Allah. Jadi, samping kita diminta untuk berusaha dengan berbagai macam usaha, dan termasuk berdoa, termasuk juga bersedekah. Usaha mana gitu? Pakanjaki sumpung atau pada turun petang. Nah, itu. Jadi, ayyasengnge amateang anu manessa. Tettai accappakenna tu tongetta itu mate. Nappa iyaro amateang Bapak bilang hadir. Pura natu itu Puang Allah Taala makkeda, "Oh, idi makkoki matu, tamate." Ya, jadi, Tania ji tu lase sappa amateang, tania. Tania to kecelakaangnge sappa amateang. Tapi ajjalengnge sappa saba nallalengi tena mate. Jadi ko meloni Puang Allah Ta'ala male atanna ni, warani saba. Imma gi saba kecelakaan, imma gi saba mapeddi wettanna. Itu. Makanya iya ko ipahangi tu yasengnge ketentuanna Puang Allah Ta'ala, yakinga tidak banyak susah dalam hidup ini. Contoh, saya pernah mungkin cerita di tempat lain. Engka seddi tau, iyaro anakna majjamai okko rumah sakit Pare-Pare tipe C. Tapi bolana ko moti Pare-Pare. Jadi itu anaknya setiap pagi naantar ke rumah sakit, Pak, majjamai ke rumah sakit, tipe B makkuke kan. Terus naantar ele-ele kasi anakna. Tapi magi nengka seddi wettu, de siseng gaga kesempatanna iyengnangnge lapong ambo. Pada akhirnya dipanggil ke tukang ojek. Jadi Pak Ojek, antara jolo anakku kasi, pada na sempat bapakna. De siseng gaga kesempatan. Nappanna tu yantara ojek dan nappanna yantara dan kejadian kecelakaan dan meninggal di tempat. Jadi keni polisi mantara anakna, keni ro ibu ero cerita ngaro matu kronologis itu kejadian anaknya ini. Makkedai, iyaro wettunna naseng ke polisi, "Ustaz," makkedai, "Ibu punya anak namanya ini?" Keda, "Iya." Keda, "Kenapa, Pak?" Keda, "Anakta kecelakaan dan meninggal dunia. Meninggal di tempat." Apa jawaban saya, kata Ustaz? "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Upodangngi naseng Pak Polisi, makkeda, "Tabe, Pak Polisi, engka mito itu pasukan anakku." Makkeda si Pak Polisi, "Ibu, itu yang tukang ojek kita sudah amankan di kantor polisi." Makkeda Pak yang punya anak ini, "Eh, aja kasi tatikkang itu Pak Ojek ini, nattungkai, engka tu anakna kasi engka mana jalan, kasi tatikkang. Saya ini ikhlas terima ketentuan Allah. Iya anakku engka mito rupa gerisina. Aja kasi mutikkang itu Pak Ojek, saya ikhlas, saya damai." Mako napahangi tau yasengnge pappetotona Puang Allah Ta'ala. Justru sebesar apapun musibah yang menimpa kita, maka itu justru bisa menjadi rahmat. Karena ini Puang Allah Ta'ala. Ya toh? Jadi biasa, biasa untuk kana leppo to tauwe, dipangi ko tappa lampu merah, tappa lippakki. Tappa engka tu pole munri leppo to. Nona, no to iyaro sapina tu naseng, "Taddampai ka, Pak, de wattungkai." Makkeda ka jokkani pale, Pak, de tattungkai. Polo tanruk no to. Ka jokkani pale, 5.000 kasi, Pak. De nattungkai telo ya. De nattungkai telo. Ya? Nah. Tomatoae kasi nasambar di baka, baka manu. Baka di baka. Oh, ini nguleng aku tengah spani. Lari na massu kasi kokko ni tama, lettu ka ilala witero. Pagande baka iro lappo itu matero. Kepung ko anak muda. Masih lagi. Jadi lari ka massu jolo. Aja mani tu, de natungkai te kasi. Jokkani wa, jokkani. Mario kasi atau mate kan lali jokkani, kita tungkai. Tama nabe mai laleng, mite tu mate tama kare sapu-sapu sarakuna. Japi-japi tu ni kakak menyambung sebenarnya. Saya bilang inilah berkahnya keikhlasan menerima ketentuan Allah. Sakalinna ya lappoi tauwe. Sigandengni sibawa anakna, sibawa benena, sibawa bapak. Itellui. To sileppo, tanya leppo, sileppo, Pak. Bettuanna mammotoro ti alena. Iyaro benena tallitta tamukko na kiburu e. Nampa iyaro lakkainna taccipi ko pala e, alona. Jadi iya hotel lupa tama kiburu e. Iyaro lakkainna biasa anggota e dua tau mate wana oto e kaiye, kiburu e udah tepat. Itu viral dulu itu, sampai tak jamaah dari Polmas, dari Wajo menelpon semua. Karena lihat di Facebook. Kata tambah-tambah kalau makan dua orang meninggal di bawah mobil. Jadi mati aku kali dua kali tau mate wana tu kaiye pakai buru yang tepat. Tapi ko iya sekali nama dia anu. Iyaro lakkainna polo huppanna polo tu bitina. Iyaro kasi benena peddi lakkainna pa talitta ikuro anu ero. Anakna lecek mi cedde ko inaro anakna wakka yolo, pa yolo ambo'na de beli bakal. Jadi pa katu mita ki, lalu kan mita pa bela tama. Apa yang terjadi? Lo nak mita ke rumah sakit nangi, ternyata dirujuk ke Parepare ini bapaknya. Lo ke Parepare mita, lettu nako nakai tabe, Pak, ya tu leppuki. Makkedai, ah, de namarigaga, Bapak, ini attungka ye. I makkosiro naseng na Puang Allah Ta'ala. Usappuro ro ko kakkani pangala, pangala ni Pak, makkutu tau. Telepongi silessurenna ko Makassar. Makkeda silessurenna, "Te sapingngi lagi, Pak, ko iri te capi lappui." Lappui itu. Loki ke lappu te sapingngi. Apalagi ko tau? Iya, iya, tungka. Saya terima dengan damai, Bapak Ibu, alhamdulillah. Waktu itu mobil saya dibawa kantor polisi sesuai dengan aturannya. Berapa hari kemudian, pammasena Puang Allah Ta'ala engka makkedai, mega tu matu maja, Ustaz. Sangat sutu tapi. Maka itu kan riwa-riwa aja sih. Ini baru Pak, makku siro aturan nih. Sekalina selesai ni ro nacata apa dan sebagainya, massuni punggawana ro lalu lintas e, tappa nita kakkedi. Ini ko saskai. Majjama to, tappa nabau to di lima ko lakui. Takkeda nangi ro anggotana, saya tidak boleh ambil uangnya Ustaz. Tidak boleh. Tidak kan mate, Pak Punggawa makkeda jangan ambil uangnya Ustaz. Alhamdulillah. Artinya apa? Iya tu ko ipakkutu tau, napakkutoki Puang Allah Ta'ala. Na maderri kajadian, tania alena leppo yolo majjago. Apa tu ya jago? Jangan lakukan itu, Pak. Justru ya kau kata bermasalah, bagaimana cari solusi supaya tidak orang bermasalah. Iya. Jadi saya rasakan itu. Mega mopo, Pak, kejadian-kejadian pammasena Puang Allah Ta'ala. Yang penting dipahami makkeda itu Puang Allah Ta'ala. Iya, idi pabbalu ko tapaham makkeda makku pa pura maneng natur Puang Allah Ta'ala. Narapi lo buka satu bila dita, ita kada alhamdulillah itu daleku amak ki dita pusing. Siko metto mi kapang tabu di pelo terala. Ita mana? Iya. Oh, siko metto mi kasi daleku si, alhamdulillah. Amak kita. Oh, jadi ka makkeda macam ko tiku sas, patala ko pabbalu. Oh, jaling itu lah, sa. Iya, macam itu siki maccarama, jadi ko tosi biasa ceramah jadi masalah. Maderri si tabrakang ustaz. Engka tero ustaz siddi, engka tu kapole. Era guru terus Ustaz Sulaiman Mila asenna. Pole Pinrang. Engka tu ini, engka tu kaya, maka dia ustaz ini, piku yasa tu. Tapi maka dia Pak Desa, wih, piku carana. Tapi bukan di Pak Desa, kaki Pak Desa. Jadi piku ustaz, apa pakai guru tu, tapi ini. Kedi mana kemaga ni, de katama ya lesu. Gurutta napende, gurutta S3 ya S2 mah. Jadi kapa ko dia mah Pak Desa, mau dia pasti ya, insya Allah. Tappa manyameng nasedding Pak Desa, mandi nai. Ternyata monrinna ero, nasaba matanai Pak Desa pura sala-salang. Jadi ko engka acara ko ri aja natalipong. Coba napalisi, Pak pura matana sala-salang. Itu. Nah, itu satu. Kejadian yang kedua, di Pinrang juga. Engka na Baranti, telepongi ri punna acara, kenro acarata matu pun, naseng jolo-jolo tu kuyaseng. Magi. Naseng katono ri acara naseng punna mulai. Maka, engka ni kecang sase ko kering, engka ni kayak tahu ni kita tu acara. Jadi kuni pada itu saka tahu, nanti siapa ni mari apa. Kena wi kinro ni, iye. Maka ada kaji mau poi pa, mana nak itu mati pagi. Maka dia jadi, maka tahu nanti siapa ni mari apa, mau ni pas siapa. Insya Allah, udah mau bisa ngaliku maka dah. Maka sih udah pengalatan. Yo giling tu, sudah pagiling, sepeda pagiling tu. Jadi, baru tadi yang jatuh lima ceramah, tau mana manre. Kami warung yang mari mati karo selesai. Banyak waktu, masa titik koro. Pada anak pusing gara-gara ini. Ya. Ada yang paling hebat kejadiannya, Ustaz Jumrah. Iya. Iyaro iya pura maccarama ku Sengkang, tappa engka ro panitia masigi makkeda, "Ustaz, jadwal tetu wenni Ahad." Witi jadwalku, de gaga, Pak Haji. Nasaba idi mattelepon maringa wettu. Jadi, de gaga jadwalku ku wenni Ahad, de. Manessa idi nasu telepon. Ka witi katamni, paling itu jadwalku to. Walhasil, wenninna miro, engka na Lancirang. Leppang siddi masigi, mattelpongi benena Ustaz Jumrah. Jadi, "Ustaz, kenro jadwal ta iya wenni ka ku Sengkang." Jadi sebenarnya ji itu bapaknya telepongi. Kai cocok ni aja na tasalai nasa lette masigi ka saba masiri ka. Kade lisu ki pi makkoro podangi panitia makkeda bapaknya maccuri maccarama tanainya. Iya, cocok ni itu, de gaga jadwalku iya wenni wi. Kede pikku ni pada kade, tapodangi panitia, makkeda sasalangi panitia itu. Ternyata ro panitia naparessa HP-na, nomorna Ustaz Jumrah koro asakku nataroi. Luar biasa. Tapi, iya ko tapi balisu makkeda de, ko sino pangatorna Puang Allah Ta'ala, amakki Pak, de to pusing. Engko tappa nappa na taccini la pangali tappa pusing, jadi magi nappa na jadi, nappa na pikiriki na cini laki na. Aga jiko mo tengah muka to kui. Cini melo pangali. Ipusing ni, cini makan, aku cuma pasang. Makan di sana ternyata mabela, beda tatangga sa. Apa silana ni saka ni ngana jiko. Coba Bapak sekalian. Jadi pentingnya itu mengetahui ya, sehingga ketentuan Puang Allah Ta'ala. Saya yakin bukan berarti tidak ada masalah, karena Anda tidak akan bisa menghindari masalah selama Anda hidup. Tapi bagaimana menyelesaikan masalah tanpa, bukan pegadaian. Apapun yang menimpa kita, ketika kita kamu kembalikan kepada Allah, insya Allah. Ya, nah, itu penting itu. Seterusnya, iya ko mabbicara mate tau, de itu namanya matteru tau. Cinampa mite mate. Siaga mite mate. Iya ko mate tau tette 7, ilemma tette 1, enneng mi janna tau itu mate. Ya? Mate tette 7. Ele, ilemma tette 1, pura loro. Berarti enneng mi janna itu mate tau itu. 7, 8, 8, 9, 10, 11, 12, 1, enneng mi janna. Nah, apa iku purani lemma tau itu? Pada maddeni pallemmae, nappai dibangkitkan kembali dari kuburnya. Mereka dihidupkan kembali di satu tempat namanya alam barzah. Di mana itu? Allahu a'lam. Itu dirahasiakan. Lain kuburan, lain alam barzah. Ada alam tertentu yang Allah simpan itu. Itu. Nah, sekarang kemudian, jadi, iya tu tahu sebenarnya berapa kali kita itu mati baru dihidupkan terus. Makanya dalam Al-Quran dikatakan begini, "Kaifa takfuruna billah," magi ji massakkarengngi Puang Allah Ta'ala, "wa kuntum amwatan." Ya? Magi ji massakkareng Puang Allah Ta'ala, napada pura maneng ko ji tu mati. Ka puraki mati tu. Ya? Waktu tadi gaga. Tuh, tinggal raga tu tadi gaga. Tinggal raga iya. Saya lahir 1977. Jadi tahun 1970 malah sering Pak Gawat ya. Awak topi lu, putu lu, putu pilu ini pitu jaji. Iku makkeda te biasa. Maga rupa lanre musasu ko masih pitu pitu pura aku dia bisa kiri mana kakak. Mana sering Pak Gawat tu. Jadi mengerang ya tu digaga. Ina rumah tu tak digaga ya sing amwatan. Nappa fa ahyakum, nappa ki patuwo. Iyana yaseng fa ahyakum ni. Aga sambunna fa ahyakum? Summa. Ini apa lagi? Summa bakari macam pula ni paham ini. Ya? Kaifa takfuruna billah wa kuntum amwatan fa ahyakum. Ha? Summa yumitukum. Sekarang ini fa ahyakum. Kemudian summa yumitukum, kemudian kita dimatikan lagi. Jadi tajang mati. Aga si kuburan summa yumitukum? Summa yuhyikum. Nappa si ki patuwo pemeng. Setelah summa yuhyikum, summa ilaihi turja'un. Pada tuli lisu maneng matu mangolo ku Puangnge. Jadi kita ini pernah dimatikan oleh Allah, baru dihidupkan, baru dimatikan, baru dihidupkan kembali. Itulah kekuasaannya Allah. Nah, sekarang kenapa kita dihidupkan kembali? Ya, kita dihidupkan itu melo ipertanggungjawabkan iyaro amalatta. Decengnge sibawa jae, dua tu. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Dan nigi-nigi mappedeceng, namo malising pada simperre kama-kama, nawala Puang Allah Ta'ala nasaba deceng. Dan nigi-nigi mappangkaukeng anu masala, namo malising pada simperre kama-kama, nawala Puang Allah Ta'ala nasaba anu maja. Itu dalam Al-Quran. Makanya insya Allah kita itu dihidupkan oleh Allah, melo miti Puang liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ingin menjadikan ujian siapa yang terbaik amalnya. Allah tidak mengatakan siapa yang terbanyak hartanya, siapa yang tertinggi jabatannya, siapa yang tercantik mukanya. Bukan itu yang Allah butuhkan. Tania itu na perlu, tania sugi nakate Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala itu sugi, Puang Allah Ta'ala. Iya. Tania makkeda jabatangnge, de na parellu Puang Allah Ta'ala jabatan. Allah hanya minta apa? Melo miti Puang Allah Ta'ala siapa yang terbaik amalnya. Marejji ke jero mappedecengnge? Itu tuh. Ku biasa dipikiriki, marejjingngi manu maja itu na yang madeceng. Apa iya ko tu mappedeceng, maksudna massempajang itu lah, makin modal lah, manyameng sedih. Tapi kalau kilo minnau, nappa ki makkeda itu gaji ka tau paita matu, petetti puli monri. Pura siala gaga camo pi paja maselang, kammani hapunnana male. Tuh. Nah, itu. Seterusnya. Jadi, orang yang sudah meninggal itu berada di alam barzah. Aga se barzah? Yasengnge barzah perbatasan. Iya ko mapparesse tauwe okko perbatasan. Iya ko salama tauwe ko salama seterusnya. Iya ko perbatasan intinna. Berapa kabupaten waktu corona paling ketat Kabupaten Soppeng. Engkana ko maccarama ko Cabbini. Palippang ko perbatasan dulu. Ero wettu matinro kaya. Sekiri mana cerita, kali palippang itu na ustaz. Kaga na atasan, atau dekat itu belakang. Cewek kena polisi kalau iya lewat. Apa nih? Narapi Soppeng kota, gabung. Gabung itu, pokoknya polisi tentara. Waktu ni palippang Pak Sopir, melani mataku, "Baressa si tau." Maka dia Pak Sopir, "Sudah diperiksa di perbatasan, Komandan." "Oh iya, lewat." Ah, Mas. Apa aman ko perbatasan? Contoh hari kira tuh. Jadi dia tuh mungkin dia kali pasti kan. Alhamdulillah, boleh ka Papua ga, ke di Ustaz, mi cucunya kai dulu. Mi cucunya. Jadi, periksa kai, memang kalau dia cuci aku. Kayaknya lo periksa sini atur, alhamdulillah. Sampai saya di Papua itu, dia tuh cucunya. Sampai saya kembali, alhamdulillah. Langsung kontak. Seterusnya. Jadi, iya melo yakkurage makkukue, Bapak bilang hadir, ini di alam barzakh perbatasan ini. Sekarang kita berusaha apa? Insya Allah kalau Anda ingin selamat, banyak jalan yang Allah berikan. Termasuk apa? Berusaha mati dalam keadaan husnul khatimah. Bagaimana supaya mati husnul khatimah? Yang pertama, perbaiki ketauhidan. Ini intinya. De tulle mate madecengngi yakko de na makanja ketauhidan. Yasengnge ketauhidan appasewangi ri Puang Allah Ta'ala. Jadi aja gaga yonreng millau addisingeng, awatangeng, asalamakeng, dalle kecuali Puang Allah Ta'ala. Jadi yaseng ketauhidan. Iya ko kamu petong ri mangolo napaki jokka, tapi sini tama. Hentikan itu. Jadi lo kajulu jokka dia. Iyaro ko mabela kaya manasik, iyaro maladde ro palettukeng tauwe. Aga? Agi pagau ko tu mejjokka, aga tu peko ko tu lisu. Iya ko tu Mekka mega to pagguruki. Iya terutama ko tu mellau he. Mega to kan mela de salama, jadi mega ladde puanna. Ih, engka nonroi menghadap jolo ko bolana. Keni mega sajo ke mappesawa kasa. Sudah tak boleh. Aku ko biasa masipi, bilokka seterusnya ke selatan. Iya ko Amerika manasik pulangi. Kada jalalo gaga matu gili-gili ko ruang tanam perita. Engka bulu koro to, tasuk bulu wa. Asal engka pulangi makkeda iya mulalo matu koro gili muko mappasawa mo buko bawa laba ni ajitta de patalattu na masolang. Kede mu gili macida ai mu gili laba. Apa engka pura-puraki. Yang menengi de to ka pura-puraki jangka biasa tu gili-gili tu memang de terus. Tapi ko kena pura tadi aja lalu sappo mulalo koro koro mappasawa. Jadi gili makanya joko kasai. Tidak boleh. Mungkin tapahamu bahasa aku kan? Iya. Okko bola, de gaga cau itu sempajang. Saya minta maaf dengan sangat. Kalau orang sudah perlakuannya musyrik, tidak akan datang petunjuk Allah. Menutup ya malah. Ya. Jadi kalau ada yang sampai seumpamanya anaknya meninggal, dia dalam keadaan berapa bulan saja meninggal, naseng itu apa? Anak wali ya. Ya, seng anak wali mapaccing. Mau dia mau garu-garu mana seselama itu. Pasabbara mi bawang tarima, napaccoko tama semua. Ayo sawali. Bersih toh? Tahu bisa diganggu. Ini saya sampaikan tapi ini siapa tahu bos kan. De nasalah itu lasa tapi kong kamu lama kong. Ini salah itu lasa. Upada memang nih. Itu. Coba kalau kita ini minta ajaran agama kita tidak ada kan Allah. Masempajang nih, minum ke Allah Ta'ala. Iya, biasa indokku terus terang pada ki indokku ya. Biasanya mengaji mana sapu mi pasti bulan. Itu apa lu kasih waktu sanawiyah mupa. Kai de ini cucu kasih. Maka magi sapuru indo koro. Kalian nasa naik pesawat-pesawat pun mula. Itu pak jenengan. Kai iya na pak jenengan bahaya. Aku lagi tu coki na tak dulu, tak pura itu. Weh, kejadian tu gambar. Sinnangi lari lo yawa, makkatenni pasir, nappa najimpui pole yawa, api, apa lari lo api. Purani ero nasappaja anak. Paja. Pura to ciceng lucu, wettu ko melo mabbaca-baca doa to. Itu aku pusing mulai. Ko iya mabbaca doa boleh. Mabbaca doa to, berdoa. Dia beri gaga. Itu beppa kan, terima kasih mi itu. Nah. Jadi ero tengah benni sekedar mari kita pemaliwaseng, wanre apa ero beppa. Siapa ini pusing mulai. Kala niga na manre beppa. Kai pakkonrong na tu. Makkeda mero te, kong kemana na pole. Kira ka aseng kami pakkonrong boleh. Kira niga ji pakkonrong ka iya ji. Iya manre na lagi. Tapi alhamdulillah dengan cara seperti itu dia berhenti sendiri. Termasuk membakar di bawah tangga setiap malam Jumat, ambo saya. Itu setiap Jumat dia bakar. Sempat saya tanya, magi tu matunu ya wana ding. Makkeda iloreng na de nalalo setangnge. Laku iya tu setangnge, laku api. Manakah? Kalau itu kan setan tercipta dari api. Jadi makkeda tu setan langsung. Nah, kalau kita orang itu apa nanti ame ding di kayu lagi. Makkeda ambo kutu kong ketua pada jalan anak deh, pada tumis. Ternyata dia berhenti sendiri. Nasaba jalan pemikiran dia mau ke podangi. Ya, aku tiba kok kita pemilu kami tebangi. Tapodanni makkeda naraka manengi, manu cace ya manu manengi. Tadi itu kita, ih, saya bilang tidak seperti itu ajaran Nabi. Tidak seperti itu. Itu ajaran Nabi itu bil hikmah wal mau'izah. Itu? Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah. Ini insya Allah. Jadi saya minta maaf. Pakanjaki ketauhidanta. Dengan pokoknya ke penyerahan diri kepada Allah semata. Tidak ada yang lain. Ya. Ayo mau ko makan, mau baca doa, ko mau pengertian udah tuh, angka baki itu minta. Oh, itu mana, Pak? Tidak apa-apa, tidak ada masalah. Yuli manggil mau baca doa. Saya itu kalau ada kegiatan di rumah, uli pegawai sarap pole kurung, itu pole kurung. Kali magai, saya bukan berarti tidak pintar doa. Wedding jaji saya tidak sombong. Wedding jaji megangi paddoa, apa nangi pegawai sara. Tapi saya mau berkahnya, siapa tahu engka di antara pegawai sara ini maladde natarima paddoanna Puang Allah Ta'ala, atau sebab meloki melo doang, makaming marommo natarima paddoanna Puang Allah Ta'ala. Seperti itu. Yang penting intinya adalah minta kepada Allah. Itu yang pertama. Yang kedua, untuk mendapatkan husnul khatimah, itu sering membaca doa, "Allahumma inni a'udzu, Allahumma inni as'aluka husnul khatimah." Insya Allah. Iko tabaca, insya Allah. Tinggal tabaca sih. Tinggal sih tabaca sih, insya Allah. Natuntungi Puang Allah Ta'ala mati kita ini dalam keadaan husnul khatimah. Yang kita selalu berdoa, kamu pi tomatoatta to, kamu pi indo'ta, kamu pi ambo'ta, atau salah satunya kamu pi tuo, idi ana'e doakan orang tuata. Apa yang perlu kita doakan? Ya Allah, wafatkanlah orang tuaku dalam keadaan husnul khatimah. Itu paling tepat didoakan orang tua itu. Iya, supaya mage salama. Iya, ko nassabari paddoatta, nasalama tomatoae namario, pada akhirnya insya Allah kita pun akan diselamatkan oleh Allah, bahkan nanti kita bersama sama keluarga. Jadi itu matu ko sering mau bilang aja, siruntu-runtu matu ki makkuewe. Iya, ko marewa kini si matu di sini udah pukul tangan madeceng. Sibawa mana tu siruntu-runtu ko? Gitu? Nah, maksudna beneta, sibalakketta. Sibawa matu itu matu bene sibalakketta, iya ko iya ro tewa, situru madeceng ri agamana Puangnge, na detto terserah. Nah, iya mi ko makkunrai, tapi ke itu buranewe, weddingmo lebih dari satu istri. Tapi detto suruki. Jadi boleh laki-laki itu lebih dari satu istri. Perempuan itu boleh tiga kali menikah, tapi satu istri suaminya. Jadi wedding ketellu te mallakkai, tapi de' nawedding tellu lakkaina. Tepani kan? Namanya laki pertama nali corona. Ini demi terundangi. Weh, senna leppa idani 100 essona. Wah, macella-cella sitimunna. Engka si tau puji-puji. Boleh kan? Boleh. Selama lepas dari lepas iddah namanya, leppa iddah. Kalau dia cerai lari, maka boleh hanya 90 hari. Tapi kalau dia cerai mati, maka 100 hari. Itu bedanya ya. Nah, seterusnya, ya ko matu tappa mana sih? Nah, malakkai sih. Ko tudang yang cocok lakkainna takkamanakan deh, oh, susu josi. Sudah dua kali janda. Ya. Makanya anak nawe bikko ni ko makku itu, Mak. Jadi, aga nami yolo na, ya ko betul na kulo na puang ina pura lena itu, insyaallah. Nala si 10, 100 essona. Mumpa si gincuna. Apa kasi ini? Ada lolo Puang Allah Ta'ala na ini. Betul na lolo na. Ini siapa ya? Tenang na si lolo Puang ini. Tenang na. Malakkai si. Nah, ini kan matu ni masih bagus sering munri. Iya, ko ero suami laki terakhir dia bersama meninggal, itu amala madeceng, itu dia semangat tamu. Makanya itu, kenapa istri Nabi tidak ada yang mau menikah setelah meninggalnya Nabi? Apa iya ko malakkai ini, jadi si Nabi tetap sama. Nah, jadi ini tuh gaga benena Nabitta, malakkai di munri batena Nabitta. Apa lo maneng ni si Nabi tetap surga. Nah, itu. Makanya agama itu luar biasa. Sebelum datang Islam, oleh perempuan boleh lebih dari satu suaminya. Tapi ternyata turun Islam, diberhentikan itu. Perempuan hanya cocok kalau satu suaminya. Apa kapang? Itu alasan Puang Allah Ta'ala luar biasa, Pak. Magi ko lebbi siddi lakkai. Ya ku mattampu ini kan punna. Itu yang agama luar biasa. Nah, kenapa harus menunggu tiga kali suci? Salah satu tuh dalam Al-Quran itu. Tiga kali suci. Iya makkunrai na genne ketellu macarepa, yakin mapaccing. Tapi kenapa ciceng? Banyak terjadi. Macarepa ternyata luangi. Mattampu matoi. Nah, sini macarepa. Kalau hanya satu kali belum. Sampai harus tiga kali suci itu baru bisa menikah. Kenapa? Allah sudah menjamin tiga kali suci itu berarti sudah bersih. Jaga mata luar biasa, Pak. Nah, jadi, iye, iya ko, insya Allah, ko engka mati lakkainna, na tapuji-puji mati lakkainna, taloki sibawa aja na jolo tanu. Napar lettu mati. Amo elona Puang iya, elona laingnge kada aja na. Oh iya, de sedih na panjang ngerang bapakmu na, sipannuku-nuku ka bapakmu na, sipanrasa-rasa hidup samati. Pokokna dena leppasang bapakmu na lettu seri munri. Mongka pole, dena kaga purane lamu dena. Elona Puang Allah Ta'ala. Seperti itu, hadirin yang dirahmati. Seterusnya yang terakhir, alena almarhum Suryadi. Makkeda-kadang itu to matewe, de' namate matteru to? Nah, butuh didoakan. Magi ni lo doakan to matewe? Nomor siddi, de' nulle milo doang. Jadi, lo doang mani. Yang kedua, magi ni lo doang to matewe? Nasaba iyaro to matewe, de'pa gaga lettu, to? De'pa gaga lettu. Sebenarnya kan informasinya Pak Masri ada kene lettu nasapo, kena ku suruga, kene aja ni milo doang bapakmu napa lettu ni. Tapi dia betul lettu, kau malam barsa. Itulah pentingnya orang didoakan. Siapa yang mendoakan? Itulah hikmahnya kita ini tidak mati bersama. Nampai de' mati massama-sama. Coba mati massama-sama kita mega to mareppa. Untungna de'. Jadi idi tu tuewe tilo doangi to mateta. Ya, kongka makkeda dilo doangi to mate aja massempajang pale. Nah, ini penting lagi ya, sempajang di samping sebagai fardu kifayah, nah, di samping itu isinya doa. Itu. Yang kedua, sedekahkan. Begitu ya sedekah to mateta. Tadi di masjid, alhamdulillah, pura massempajang subuh tauwe dibuka permintaan sumbangan. Toh? Ko masih, jadi ko masih mau kegiatan anak buah tadi, engka yaseng simaan Quran 30 juz. Wae gallong 1100 gallong. Tas 15 liter tu gallong besar e. Ilalenna masigi 10 masigi nomor. Nappa ero nanae mangaji, iya juz pertama, iya juz dua, iya juz tiga. Ya, termasuk alena Ibu Sari Bulang. Nah, melihat itu karena ada anaknya juga di situ. Jadi lettu selesai nangi, memang ni mangaribi na selesai. Duangngesso mi duampenni, natembakeng Korang ero wae. Ini air bisa jadi obat segala macam penyakit. Nah, termasuk alena pesan dua galong. Ya ko kamu pada melo mappasang, masih siap insya Allah. Apalagi kamu tau pole ko terlalu lisu, ini bisa dibulang. Harganya itu satu galong 55.000. 55.000. Aja deh, jolo. Tapi ini tadi kira-kira kamu. Tahun lalu itu, Pak, 1.300 habis. Nakedangi tau. Karena sudah banyak merasakan keberkahannya itu. Sini sudah menjelang empat. Itu minakku, anakku pesantren ku Muharram. 9, 10 Muharram. Terakhir hari Asyura, nangi. Jadi dibuka juga pendaftaran, apa namanya, pemerintah sumbangan. Nangi usalai ro 10 ni 4 juta. Makanya ko kampung te topi, Pak, jangan tinggalkan sedekah di hari Asyura. Itu luar biasa nilainya itu. Buka setelah sholat subuh. Oh, kan diumumkan ko masih, anu, 10.000, anu, 20.000. Ibu ko supaya termotivasi tike. Mari naga sumbake, asso sure sapu aja mulu di pasero, asso mangapani. Ini kamu pasero terima di pasero, ini terima lagi pasero nana, Pak. Kita tetap tiba bergerak sih. Aja pasero telli baki aga. Kumi kamu baki tanya nanya, mak gelumpak bang. Coba gare anu yang di muka nah, taruh ke masjid apa gitu. Toh? Atau ke sumbangan langsung, apa yang menjadi kebutuhannya masjid. Iya, pesantren Tamaruki, alhamdulillah, butuh bantuan. Lagi ada naik di pinggir jalan juga minta, alhamdulillah, 4 juta lebih. Ada yang langsung ke masjid, lebih 10 juta, alhamdulillah. Sampai tadi masih ada yang transfer 5 juta. Ya, alhamdulillah, kalau masih ada pengaruh, pas sekali jamaah-jamaah itu, alhamdulillah. Ini saya pembeli tegel. Ya, kita butuh sekarang ini tegel, semen, gaji tukang dan sebagainya untuk pembangunan asrama tahfizul Quran. Hukum masih, Pak. Alhamdulillah akan siap ditempati oleh anak kita awal, apa, di bulan 8 Agustus yang akan datang, ya, dengan santri pendaftar calon baru, calon santri baru kurang lebih 70 orang. Tama si matero, jadi ko tama matero 240 lebih anak-anak ko pesantren ta, tapi khusus penghafal Quran. Ya, ko engka to lah ya kan. Kata pole ko biasa ni ngare sana. Jangan nasib. Yusuf. Ya, jadi itu. Nah, ini semua masalah. Jadi kita terima itu tamatan SD, tamatan SMP, perempuan laki-laki insya Allah. Ya. Jadi tasidekang itu mateta, terus tabacangi Quran, alhamdulillah. Saya itu, apa namanya, saya kagum dengan di Soppeng ini. Aku batu-batu bari batu ya, ya sini aja lo, alhamdulillah. Jadi semangat itu kalau perlu tambah lagi, semakin banyak semakin bagus. Dan insya Allah itu pahalanya sampai. Siapa yang bilang? Imam Syafi'i. Iya. Baca Quran dihadiahkan pada meninggal dunia itu sampai. Siapa yang bilang? Termasuk Ibnu Taimiyah sepakat, Ibnu Qayyim dalam kitab Ar-Ruh. Insya Allah. Ini kalau dikira aku makan lettu lah. Iku keterima apa, apa kena lettu, lettu, kena mata pas apa mati no. Kalau kini aku pakai kena lettu, dia suka pula. Ini selalu bikin masalah. Ya, ini mau jamin, kau aja nemu pula. Di makan ini, dia lettu, ipanas itu mati. Bukan kita yang bilang, yang bilang ini Imam Syafi'i. Anda lebih hebat dari Imam Syafi'i. Coba, Mas. Ini penting ya, jadi diumrahkan dan dihajikan, insya Allah. Demikian mungkin saya sampaikan. Bagi-bagi nama berkah Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, coba terus kembangkan dan ini pasti yang membaca pasti dapat pahala. Saya juga ini lihat ada anak-anak, oh, ini luar biasa. Anak kita seperti kalau dia sudah hafal. Ya, nanti mudah-mudahan bisa jadi tahfiz atau hafizah. Alhamdulillah. Kalau ini jadi penghafal, mamanya nanti insya Allah dihadiahkan mahkota. Iya, 10 tu jatahna, napa kepala Quran? 10 jatahna tu. Napa tama suruga? Ah, pakkapala Quran ni. Kedi makna. Kedi makna dia tu tama, kedi magi, kedi iya, tadi apa guru ujajiangi. Gurunna Pak Guru na macam kapala, sappa na gurunna. Aku nanti gurunna ya, dia itu melo tama, kedi magi, kedi iya, sikolangi yang massumbang na jadi, ya uling toba sumbang. Itu berentetan itu. Sampai 10 orang jadi jatahnya bersyukur. Jadi anak-anak sekarang, Pak, kalau dia sudah cinta Quran, seperti ini pasti, insya Allah. Mereka itu mudah menghafal. Iya, jadi anak-anak kita, insya Allah di sana kalau ada yang sampai menghafal Quran, dan insya Allah sekedar informasi bahwa ero pesantren ta insya Allah tu memang dibuka pesantren. Kalau khusus penghafal. Jadi kalau ada anak-anak mendaftar dia dulu makkapalae, maka dia masuk di pesantrennya. Mondok anak-anak tapi fokus pada pembelajaran kitab gundul. Nah, kitab gundul iko macam atau kitab gundul belajar juga ada pelajaran lain termasuk bahasa Inggris. Belajar bahasa Inggris, tapi tidak banyak dia pelajari seperti pesantren lain. Ini sudah ada, apa namanya ya, ada aturan baru dari Departemen Agama itu, ya, nah, sistem pendidikan muadalah namanya. Nah, ya, jadi ini demikian aku pesantren naik dan kita insya Allah yang juga keluarkan ijazah. Insya Allah. Jadi mudah-mudahan apa yang kami niatkan dengan seluruh pengurus ini bisa terwujud, sehingga anak kita insya Allah kalau tidak bisa menghafal masuk di pesantren, nah, matanya pesantren makkukue anak apa masuk lah, kurang memang. Iya, nah, dia ni karantina anak mungkin masuk lah. Iya, tenang jadi apa? Turu pun jalo sholat tuh. Gara-gara HP. Gitu. Nah, jadi karantina mana kembali. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.